Oke, kita akan coba menerbangkan drone 7 inci saya untuk mengambil pemandangan di sini. Kita terbang santai aja, cruising-cruising santai. Kita akan coba terbang sampai ke di ujung sana tuh, di ujung sana ada pulau kecil. Nanti kita akan coba menjelajah di sana sampai di sana. Oke, sip. Yuk kita siapkan dulu drone kita. Oke, ini drone-nya. Yuk kita siap-siap, kita terbang lagi. Oke.